K-Pops mo, piti kayo mage. Starting 4118. Tapak red. Tapak red. 3, 2, 1, pasok red. Harap na kay Pio, boss. Kaliwa, 4. Kaliwa. Lubog na kaliwa. Kaliwa. 3, 2, 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Ang lala. Tapos tayo, boss, yung isang party. Wait lang, Ting. Papalit ako, Pats. Sumadamlayan na sa akin dyan, ha. Wait lang, Ting, papalit ako, Pats. Red One boy, yun lang. red. Tapak lang, ha. Wait lang natin na image, boy. Pa-BABA muna mga party. Okay na, may image na. Galaw. Piti ka image. 3. Wala pa, ha. Walang mag-a-advance. Image mo, madam. Image mo, wag mo yung macro. Pitik mo na. Wala, gago. Ayos mo na blade. Pasok red. Pumasok yata ng red. Ito lang. 4, 3, 2, 1. 3, 2, 1, baba. Baba. Tara, 1. Up. 2 up. 3 up. Baba. 4 up. 5 up. Ito lang, baba. Baba kayo. Baba. Ang ina, patay ako. May namatay? Hmm. Akyat. Makro ko, dikit nga kayo, boy. Akyat. Ito. Okay, Ting. Pasok ka red, tulog. Pasok red. Ito na ako. Gilid. Pasok red. MH. Harap. MH. 3, 2, 1, tara baba. Baba. Ready 1. Up. 2. Up. Baba. Dito sa macro ko lang, boss. Macro. Tababase natin dito. 3, 2, 1, tara kaliwa, boss. Kaliwa. Kanan yung base natin. Wala din tayo kahapon, eh. Ito. Huwag na yan. Pakapal lang gitna, boss. Gitnang tulay. Piti kayo mix. 3, 2, 1, tracket, boss. Akyat ito, ready 1. Huwag na yan, wag nyo try na. Wag. Harap sa base, boy. Base po natin to. Ito, ready 1. Up, kay call. 2, up. 3, up. Atras na, boss. Atras, macro ko, boss. Atras na kayo. Atras. 3, 2, 1, tara, abante pa base, ito, ready 1. Isa pa, kay Chad, ready 1, kay Chad, up. Atras, boss, upper terrain na, boss. Ito, wag tirahin. Wag nyo tirahin. Wag nyo habulin, boss. MH, sige, pwede kayo MH. 3, 2, 1, tara, kaliwa. Pakapalan dito lang, wala kami image. Walang kalaban dyan. Pakapal. Pakapalan dito. 3, 2, 1, tara, boss. Dito, macro, portal, pababa. Ito, si Tiburo, ready 1. Up. Baba, boss, baba. Ito, up. Baba, diretso, boss. Ito, ready 1. Up. 2, up. Pakaliwa. Ito, boss, macro. Sige, mate. 3, 2, 1, tara, abante, boss. Abante. Altokan nyo lang. Bante. Ito, harap. Kay PD, ready 1. Up. Ito, palag. Palagan nyo lumalabas. Chaos nasa likod. Itira nyo kasi kagad, boss, yung skill nyo.
Tapak red habang nagbabap. Tapak red habang nagbabap. Buhay ba yung iba? Balik na pa red. Balik na pa red, boss. Balik na pa red. Full box muna sa base. Balik na kay pa red boy na buhay. Boss, sa laboratory to. Ay, oo nga tama. Laboratory to ba yun? 3, 2, 1, pasok red. Red. Ito lang. MH, dito lang, boss. Hindi yan lalaban. Likod nyo ah. Akin na. Likod ng iba, boy. Boy ako. Tapak red. Galaw kasi ng galaw. Ang kulit, tas wala naman sa top. Pasok red. Drop PU. MH. 3, 2, 1, pakanan, boss, pakanan. Ready 1, up. Ito, bante na, boss. Ito pa. Ito lang, macro ko lang. Base ba natin to? Base na. 3, 2, 1, trabante, boss. Dito, bante, diretso. Bobab sagad eh. Huh. Kapal dito. Macro lang. Image kayo. Tiget, macro. Tiget. Trabante, boss. Diretso, boss. Base ito ng kalaban ha. Kalaban ba to? So, tinatatabi. Base ba natin to? Hindi kalaban. Ito. Trap, one. Up yun no. 2 up. Lang, atras muna boss. Atras muna yung mga buhay. Hindi mo mapatay mag-isa yan. YMX. 3, 2, 1, abante ngayon. Abante, harap, ready 1. Up, problema. Tapa. Lang. Tapa, lubog kanan. 2, up. 3, up. Patras. Tira back nyo, boss. Dito lang. Macro ko, mag-image kayo ng kabilang party. 3, 2, 1, atras, boss. Dito tayo pa kabila. Kabila tayo, boss. Kabila. Ito, ready 1. Up. Bante na, boss. Dito lang. Macro ko lang, boss. Macro ko lang. MH ulit. 3, 2, 1, babalik tayo, base, boy. Base. Bear 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Bante. Ready 1, Dapat poncho, up. malabas yun. Tapa, kaliwa to. 2. Macro to. Up. 3. Up. Atras, boss. Atras. Macro, tumingin. Tumingin kayo sa macro ko, boss. Tumingin kayo sa macro ko. Macro. Naisip ko rin, dahil di pa. To. Chill lang. Harap, ready 1. Yono, up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Palakbo. 6. Up. 7 na pala. Huwag rin masyado sumubsob. Sinagad ito. Harap, ready 1. Up. 2. Up. Ito lang, macro ko, boss. Macro ko lang. MH. Ito si Kuya nabulin nyo nga to. Ready 1. Up. Tingin mo, tatakbo ka pa. Chill na sabi, chill. Balik nga, pared. Dito tayo, boss. Pared. Lumalabas yung iba dyan. Talubungan mo kami, chill. Yung number 4. Animis, naliligaw, oh. Ito lang, boss. Full box lang dito. Ito lang. Harap pa. Ready 1. Up. Pa, 2. Up. At dito lang, boss. Wala pang image yung iba. Relax. Babayin natin yan. Pati ka image. Kasi Barnek. Sana Barnek.
3, 2, 1, tara, abante, boss. O, ready, 1. Up. Isa pa, 2. Up. Baba, baba. Baba. Baba, ready, 1. Baba, ready, 1. Huwag nyo nang tirahin, boss. Huwag nyo nang tirahin. Huwag nyo tirahin. Ako yung 7 tsaka 4. Sino yun? Upper tulay. Balik kayo kulog. Ay, layo nyo kulog. Upper tulay. Kaliwa nga, boss. Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Dito, kaliwa. Kulog, kulog. Pakanan kayo. Hoy. Ina, bumaba rin. Balik nga. Okay, ina. Dito, balik, balik. Tingin macro, boss. Pakanan kayo, kulog. Dito. Dito lang, dito lang. MH. 3, 2, 1, abante, boss. Abante, tingin ka sa macro. Pa-base tayo, boy, pa-base. Pengon kasing, boy, mag-walk open kasing. Tara, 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 bante, bante. Bante, harap kaliwa, harap lang ha. Diretso gitna, takbo, harap kaliwa. Ito kay Chad, ready 1. Kay God, up. Sapato, up. 3, up. 4, up. Sapa, dito, gitna na, boss. Gitna na, harap, ready 1. Up, JD. 2, up. 3, up. Sundutin nyo. Sundutin nyo, macro ko, macro na, macro. Macro, Gusto ko. sapa, harap, ready 1. Up. Harap. MH. Press 1. Kanan, 3, 2, 1, kanan. LJ, ready 1. Up. 2, up. 3, up. Dito lang, macro ko lang, boss. Macro ko lang. 3, 2, 1, tara, balik. Balik, balik, balik dito. Atras, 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 atras. Atras! Huwag kayo sumunod sa Phoenix. Pared tayo, boss. Pared. Pasok kayo, red. Tas salubong kayo. Pakanan kayo. Kanan. Dito, kanan. Macro, macro, macro. Dito sa gitna, boss. BABL nga ako. MH. Lang, CDMH. Ito lang. 3, 2, 1, tara, abante. Abante, pengong kasing. Dikit sa akin, boss. Dikit. Dikit sa akin. Boss, diretso lang yung takbo, tas yung harap, kaliwa. Matitiran nyo naman yung pag lumapit sa inyo. O, diretso takbo, tas nakaharap lang sa kaliwa. O, diretso. Ito, tutukan yung gitna, red 1. Up. Ipuwit. 2. Up. 3. Up. Harap. Harap lang. Harap lang. Sa pa, red 1. Up. Tinatono. 2. Up. 3. Up. Boss, ba't kayo nasa likod? Ano meron dyan sa likod? Lagan nyo. Balik. Ako na, balik. Balik na, balik na. Pasok red. Pasok red na matay. Takbo kayo pa kanan. Yun, sumisigaw pa si Dayan. Pakanan, boss. Takbo pa kanan. Pakanan, boss. Yung mga pumasok ng red, gitna ilaw lang. Gitnang ilaw lang. Dito lang. Dito lang, huwag muna kayo maghabol na isang piraso, boss. Okay na? Full box dito, boss. Pitik kayo, mate. 3, 2, 1. Okay na kami ng party. 3, 2, 1. Abante, boss. Sabante. Pengong kasi. Mag-walk ako. Huwag kayo mag-walk. Tara. Makapal nga. Walk kayo lahat. Walk kayo lahat. Lahat walk. 3, 2, harap. Ready 1. Up. 2, up. Nice one. Harap. Sapa. Tipuet. Tipuet. Ready 1. Up. Wait. Abot yan hanggang likod. Macro ko lang, boss. Macro. Go, go, go. Go. Wait, 3, no? 2, 1, MH. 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 Huwag niyong tirahin yan, boss. Ito, MH. 3, 2, 1, harap. Gitna. Ready 1. Up. Sapa, gitna. Ito, kaliwa. Kaliwa. Ito, ready 1. Up. 2, up. 3, up. Kaliwa, boss. Yung harap, boss. Nasaan ba yung harap nyo? Boss. Atras. Atras konti. Atras konti. Atras konti. Wala. Ready 1. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. O, wala. Tapak lang red, boss. Wala mo nang kapasok red.
Tang ina mo taas to kay kuya yun, boy. Tapak red. Huli. Pasok red. Pasok na red. Pasok red. Pasok red dito lahat. Piti kayo mage. 3, 2, baba tayo boss. Baba. Ito red 1. Up. Kabila ka Baba. Thank you. 2 up. Baba. Pa-BABL nga ako. Mimia din sa lower to line. Nick, Light speed power kick dito boss. Light speed. Tapos pa-BABL ako. dapat tuloy, Nick. 3, 2, 1, terangat. Pipi ko na. Angat, kanan, radyo 1, secret. Goy, up. 2 up. 3 up. 4 up. Ito, atras na boss. Huwag masyado lumubog. Atras konti muna boss. Para sumaw ni Muning. So, intay po radyo 1. Up. 2 up. 3 up. Ito lang boss. Sapa po. Up, boogie. Sapa, atras konti. Abante kay Cole, radyo 1. Cole, up. 2 up. 3 up. Konti. Atras. Tingnan niyo yung macro ko boss. Di na ako nagmamakro ng ano ko eh. Atras. Wala tayong FPS. Dito, atras tayo. Atras. Atras, harap. Radyo 1. Up. Okay, patalo. Saan kayo yung susunod? Takbo na, Arwen. Takbo ka na. Tapak red. Red. Pops kayo sa red. Mabilisan lang to, boss. 3. Spicy. Pasok red. Pasok red. Lang. 2 seconds. Pasok red. Piti kay mage. Mage. 3, 2, 1. Abante kaliwa, boss. 4. 3. 2. 1. Up. Ay, wag pala. Wag pala yan. Gago. Sorry. Gago. Ito lang, pa-BL nga ako, pa-BL. Nasaan yung party natin BL? Dapat kay PU. Nick. BL. Bante, 3, 2, 1, tara abante boss. Abante, kuya ba tayo boss? Gago, hindi ko napansin. So, bante. Oh, huwag nyo titirahin boss, ho! Awat! Diretso boss, pakanan, to kanan, ready 1, up, 2, up, pakanin kaliwa, 3, up, akin lahat yan, ayaw nyo eh, gitna muna boss, piti kay mage, ito lang, atras pa nga konti boss, dito sa bagon, pag may nagkaliwa dito kayo dadaan pa bagon ha, ito lang, 3, 2, 1, kanan, harap, ready 1, kanan, 1, up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. O, dito lang atras konti boss. Atras, harap likod sa pare di 1. Kuweba, up, 2 up, 3 up, bante, 4 up, palag. Palagan nyo boss, hanggang mamatay, palag. Palagan nyo boss, hanggang mamatay. Palag. Pasok red namatay, pasok red. Balik na red. Spicy, pasok red. Dito lang, mag-box lang kayo boss. Box lang, dito lang boss. Saan nyo iba? Patay pa? Dito lang. Huwag nyo titirahin yan boss, Number 6, sino yung number 6? Si Madam Lelo. Pitik na MH dito. MH mo Madam. Kakaliwa tayo boss. 3, 2, 1. Huwag nyo papatayin yan boss ha. Huwag nyo papatayin boss. Dikit. Light speed power kick nga. Okay, light speed power kick. 3, 2, 1. Dikit sa akin boss. Dikit sa akin boss. Diretso ulit tayo boss ha. Pakanan tayo boss. Kanan boss. Kanan. Ginaya na nila sa base. Ito. Kanan, harap. Gitna red 1. Up. Sapato. Up. 3. Dito gitna na po. Ito 4. Up. Macro ko na. Dikit. Wala tayong image boss. Dikit image. Ito lang. Dito nga kanan party ko. Tsaka kinukuman ko. Kanan lang. Dito lang, kanan lang boss. Harapan natin yung lalabas dito. Light speed power kick kayo boss. Harap kayo problema. Harap lang. Harap lang sabi ko boss. Huwag niyo subsubin. WCS ha. Harap
Harap nga, harap. Subsubin natin to, boss. Harap. Dito, subsob. Gitna, ready 1. Up. Atras. Tangina, ang tagal na matras. Gago, sinubsob yung talaga, boss. Tira back lang, boss. Ito lang, palag yung buhay, boss. Palag yung buhay. Palag yung buhay, palagan nyo. Palagan nyo. Palag. Palag. Sa par, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Palag, sa pa. Harap, ready 1. Up, WCS. 3, 2, 1 to kabila. 3, 2, 1, harap pa isa pa, ready 1. Up. 3, 2, 1, tara, balik na, boss. Balik na, boss. Balik na tayo, boss. Balik na. Boss, macro ko na, boss. Boss, macro ko na. Yung mga pumasok ng red dito nga sa kuweba, boss. Kuweba, boss. Huwag kayo gumit na. Kuweba, balik kayo. Balik. Dito lang muna, boss. Magdadrop akong PO. Dito lang, boss. Kasi yung kabilang party. Ganyan tayan. Ay, puking ina mo. Akin. Sorry. Full box muna sa base, boss. Dito, red. Tapak red. Dito kayo mag-box, boss. Mag-box. Dito kayo mag-box sa red. Mag-box na kayo. May nabuhay ba? Box sa red. Titik MH. Walang papasok muna. MH. Iba yung FS namin. 3, 2, 1. Okay, pasok. Drop PO. Kakaliwa tayo, ha. 3, 2, 1. Tara kaliwa. DK sa akin, boss. So, harap. Kick way. Good 1. Up. Napa, 2. Up. 3. Up. Dito lang, boss. Dito lang, macro ko. Light speed ulit, boss. Light speed power kick. 3, 2, 1, pagitna. Dito, boss. Dito, gitna. Tara, gitna. Dikit kayo sa akin, boss. Paying kasing. Ito, harap, pasok. Pakanan. Ready 1. Up. Kuyen. Sa pa, harap kanan. 2. Up. Nauna ko yan. 3. Up. 4. Up. Sa pa, atras konti, boss. Macro ko na, boss. Piti ka MH sa macro ko. O kanan ulit tayo, boss. Dito kanan, party ko. Kanan. Ito lang. Yan sila sumalubong, boss. Yung mga EPS dito nga kayo, mga EPS. Dito kayo, mga EPS lang. Dito kayo sa akin, mga hitter. Ayan yung EPS dyan. Ito, harapan nyo yan, ha. Ito lang. 3, 2, 1, abante. Ito, harap kay Puwet. Ready 1. Up. Tras. Sapato. Balik. 2. Up. Fuck. Okay, atras muna. Atras mo nga ako. Ito lang, atras muna, boss. Atras. Sa likod yata sila Garp pa. Sige, atras lang. Pa-image pa nga ako isa. Papasok tayo, kuweba. Harap kuweba, likod. Ready 1. Up. Wala na. 2. Up. Tangina. Ang takal yung marap, boss, sa likod. Tapak red agad, boss. May image kayo, Renz. Nasa red siya, Boss Jane. O, pasok, red. Pasok. Dito kayo mag-box. Bilisan nyo, piti ka image. Piti ka image. Abulin natin yan. 3, 2, 1, tara, abante, boss. Abante, dito sa makapal, boss. O, patras muna, chill. Ito, sunod sa akin, boss, sunod. Ito, harap, ready 1. Up, boss D. 2, up. Kauna ko na yan. 3, up. Pareso kami. Pasok red na matay. Pura, patayin nyo. O, balik red. Balik na, boss. Pasok red na matay. Balik red, boss. O, salubong. Gitna lang. Okay na? Hindi ka image. Sabihin nga ako. Ito ba si Wiz? Pa-up na image namin BLB. 3, 2, 1, abante. Bante, paying kadikit, boy. Dito, kuweba, boss. Kuweba. Huwag kayo mag-revoke, ha? Huwag kayo mag-revoke. Ako didikit. Huwag kayo magre-revoke. Diretso yung lakad, boss, ha? Harap lang sa base. Diretso lakad. Harap sa base. Ready 1. Problema.
Isa pa, 2. Up, kaliwa, 3. Up, harap, 4. Up, yono, 5. Up, harap. Harap lang, boss. Wag sub-sub. Tingin sa macro. Tingin na sa macro, boss. Wala kayong image, boss. Dikit sa macro, dikit. Image. Dito tayo kaliwa, boss. Kaliwa, kaliwa. Dito tayo kaliwa, boss. Kaliwa. Ito lang. Ah, patayin nyo nga yun, boy. Mga pakalat-kalat. Image ulit na pa. Tingin likod ah. Okay, image. Abante tayo konti, boss, ha. 3, 2, 1, kanan, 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 kanan. Ito, harap, ready, 1. Up. Sa 2. Up. 3. Up. Sapa, 4. Up. Ito lang, atras, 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 atras. Macro ko. Harap, kanan, ready, 1. Ito, WCS, oh. Nice one. Atras. Atras. 3, 2, 1, kaliwa. Harap kaliwa, ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Ito lang, rason nyo yung namatay. Ito nyo. 3, 2, 1, kaliwa ko, rap, ready, 1. Up. Boss, saan na kayo? Tapa, sundot. 3, 2, 1, abante, abante. Ito, abante, abante, ready, 1. Problema, up. Atras. Atras ang sundot lang. 3, 2, 1, balik na red. Balik red. Pasok red na matay, boss. Salubong. Pasok red na matay. Dito sa lugar pa sa red. Sige, sige. Palagan natin yan. Palagan natin yan. Okay na? Image. Palagan natin yan, ha? Image. Party ko. 3, 2, 1, tara, abante, boss. Abante, abante, abante. Ito, ready, 1. Up. 2, up. Abante. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Sa pa, oh, wag na yan, wag na yan, wag na yan si 12. Wag na yan si 12, boss. Wag na si 12. Wag na si 12. Dito lang, pasok red namatay. May namatay ba? Boss, huwag nyo abulin yung 12, boss. Ayan yung mo pa MMR yan. May namatay. Pasok red. O, pitik ulit image. 3, 2, 1, tara kaliwa. Kaliwa. Dito ah. To, abante, ready, 1. Sing, up. Nanak ko. Tangin na, isip ko na yun ah. Hindi pa na-cancel. Atras na, boss. Atras na, boss. Atras na. Atras na. O, sa pang-compress. Harap likod, ready, 1. Up. Up. 3, up. 4, up. 5, up. O, dito lang, boss. O, pasok red na matay. Balik red, boss. Balik red. Lakad na, boss. Tornado mo nga. Barnek. Ito pa, ready, 1. Kill, ready, 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Ito lang, boss. Sa red lang, boss. Pasok red. Magdadrop ang PU. MH. 3, 2, 1. Kaliwa tayo, boss. Kaliwa. Party ko. Command ko, kaliwa. Kaliwa. Mga nasa harap, mag-walk kayo, boss. 3, 2, 1, trabante, boss. Bante, dito kuweba, kuweba, kuweba. Ito harap. Harap, ready, 1. Up. Sapa, 2, up. Sapa, abante, 3. Up, kay puwet. Sapa, ready, 1. Up. Oh, patras na, boss. Atras na, Poncho, atras. Ito lang. Macro ko, boss. Tingin sa macro. Tingin sa macro. Pitik image. Ito lang, nakislow ako eh. 3, 2, 1, harap. Kinaking, year 1. Up. Sapa, 2, up. Kuyin. Atras. Atras. Pitasin nyo lang, boss. Kung nyo yung sub-sub, di nyo may hit yung nasa loob. lang. Medal. Patay. Harap. Harap ulit. Harap. Bukahan nyo pag umarap kayo. Ha? Bukahan nyo pag umarap kayo. Bukahan nyo pag umarap. Oh, dito sa macro ko, boss. Harap. Buka. Ready, 1. Up. 2. Up. Harap. Batras na. Batras na. Batras na. 3, 2, 1. Harapan nyo nga sinukurap. Ready, 1. 2. Ready, 1. Up. 2. Up. Problema. Atras. Hoy, nasaan na kayo? Gago. Wala akong kasama.
pa rito. MH. Sige, takbo ka Spicy Gum. Pagpasok mo ng red kaliwa. Harap na ha. Harap tayo boss. Pwede kayong bumuka ng konti. Wag lang sagad. Yung may kasing pa rin. Sige, harapan nyo lang boss. Harap. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Harap. 6. Up. 7. Up. 8 up, 9 up. Ito lang. Marami namatay sa inyo rin. Si Burnek. Pasok red. O tara, balik. Pasok red. Pasok kayo red boss. Balik red. Balik red. Gago lang yung tinakbo ni Rostan. May image ba? May image nga isa lang. Tara, abante pa red. Salubong na kayo boss. Salubong na kayo. Ito harap kaliwa. Red 1. Up. Abante na boss. Ito. 2. Up. Abante na boss, abante. Salubong. Ha! Ito, ay, huwag tirahin yan. Pero dito na yung camera dito ah. Minasa pula. Dito lang. Pwede ka image. Image. Yan ah. 3, 2, harap, ready 1. Up. 2, up. Nauna yung Isa sword. pa, abante boss, abante. Hoy, abante. Ito. Ito, abante. Abulin nyo to. Bulin nyo po ang show, ready 1. Up. 2. Up. Atras na. Pasok pula namatay. Huwag nyo patayin, gago. Ito. Okay na lahat? Nandito na lahat? Page spell nga ako lang. 3, 2, 1, kaliwa. Huwag nyo patayin yan, boss. Huwag nyo patayin yan. Nilalagpasan ko nang eh. Pabi agent. Pakapal dito, pakapal. Light speed power kick. 3, 2, harap, ready 1. Up, kuweba. Oh, ang ina mo nag-buff. Up, Opsom po. pa 3. Up. Sapa 4. Up. 5. Up. Sapa, abante boss. Abante. Op, atras na. Dito, macro ko na boss. Atras. Harap kanan, ready 1. Up. Sapa 2. Up. 3. Up. Atras. Gusto nyo kayo namatay? Sa likod ah. Meron yata. Ang likod. Sa gitna, Wala. sa gitna. Ito nga kayo, bantang bakon dito sa akin. Huwag kayo dumikit dyan. Okay, tumitingin ako sa likod. Sa likod ah. Sila ano, Tibor. Okay, harapan nyo ito, harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. O. Dito na, balik na kagad, boss. Harap, putang ina mo. Sorry. Dapat red agad yung mga namatay. Babs kayo dito sa red. Babs, pasok. Kasi pahitam mo yan. 3, 2, 1, tara. Ready 1. Up. Balik na. Kabante na boss. Ayan nyo na isang piraso. Dikit sa akin boss. Dito lang. Kabilang party, dito lang. Image. 3. Okay na kay Renz? 2, 1, okay tara na. abante. Pakitna naman tayo boss, pakitna. Gitna naman boss, gitna. Pahin kasi paan ah. Gago yung card oh. Sabay natin. Sa kanan natin ah. Meron ah. Silagad. Dito. Atras. Hindi ko lang kayo. Up, Thank. ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Yan. 3, 2, 1, tara balik. Di marereso. Gusto nyo pa yung isa. Okay na dito. Dito na po ang piyo, boss. MH. Ito lang. May namatay sa inyo, Renz. Wala. 3, 2, 1, abante kaliwa. Kaliwa tayo, boss. Kaliwa. Dito tayo sa kaliwa. Ito, harap. Harap kay PD the dog. Ito, susubsubin ko. O, atras. Atras, boss. Upper to lane nila ah. 3, 2, 1, Dito na trapal kaya. tulay. Ito, harap. Harapan nyo. Cut nyo, ready 1. Up, soul. 2, up. Ito, atras ulit. Pwesto natin. O, pagitna. Ito. O, dito na. Atras na, boss. 3,
2, 1, atras, sub. Pa-base. Ito, ready 1. Up, problema. Atras. Tang- Atras. Atras, boss. Hindi pa hitable. Ito, Laxos, ready 1. Up. Atras. Huwag na play. Huwag na. Matay si Gulog, gago. Patay yarn. Saan ka? Okay, ina mo. Kanan. May kalaban dyan. Wala, wala, wala. Ito harap, harap, ready 1. Sorty. Isa pa. Gabjo. Ito pa, oh. Atras. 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 3, 2, 1, balik nga pula. Meron pang isang naiwan, number 7. Huwag na, Tulog. sige na. Antayin nyo na ako dyan. O, dito. Ganun daw. Dito na, boss. Para mag-drop ng PU. Dadrapan kita. Sige. Ito lang. MH. 3, 2, 1. Tara dito, boss. Kanan nga tayo, boss. Kanan. Ay, wag na. Kaliwa na lang, kaliwa. Mamanggaling likod, ah. Pag-inspire ako. Likod. Ito, likod. Freedom. Up. Ito pa, isa pa. Wala na, kinain na. Ito, kaliwa natin, boss. Dito, kaliwa, macro ko. MH. Klase na guard, bago. Likod, likod. Oh, pasok red. Balik red. Tara na red. Kako, hindi ko napansin, boy. Red. Pasok kayo, red, boy. Sabay kayo. Tara, pa red. Party ko, pa red. May one party sa base natin. Sige lang. Yung ba si Baby Kirk? Ay, good yung sinagarp. Nakasalubong kayo dyan, ha. Paying kasing, boy. Paying kasing. Tora, red 1. Up. 2, up. Ina mo. 3, up. May namatay sa kanila. Okay, ina mo. Kapabalik ako gago. Tapos yung kasabay ko, Epes. Butang, ano mo. Balik red. Rushing natin. Tapak mo na red. Kaya 3, to. 2, 1, pasok red. Ready. Tapak mo na gulo. Up. 2 up. Wala, di namin kaya. Pal yan. Dalawa lang kami. Ito, Lang. meron pa isa. Ay, Ito lang. Kaya namin kayo, boss. Ito lang, boss. Ito lang. Pasok red. Okay na, piti kay MH. Nilutan pa ako. Harap, ready 1. Up. 2 up. 3 up. 4 up. Diretso, takbo, boss. Walang babab. Kakababs lang natin. Ito, harap. Kay God, ready 1. Up. Tapato, up. 3 up. Magka-skill kayo, boss. O, dito na mag-light speed power kick. Diba, basic? 3, 2, 1, tara pasok base, boss. Tapos naman ang command ko, top 3 pala ako, boy. Ito pa. Harap kaliwa. Ito. Oh, atras na. Uy! Diretso si Muning. Makapal yan, atras konti dito, boss. Atras konti. Papatok pa yung konti. Bukahan nyo, ha. Bukahan nyo. MH. camera niya, ikot nyo, ha. Ayun na, likod. Likod! Tang, ina, sabi na. Huling ikot. Tumingin ako sa gitna. Tapak red, boss. Tapak red. Tapak muna red. Box muna rito, red. Red. Kira nyo na lang. Ano? Pushkin lang. Bakit? Saan kayo? Boy Dito kayo? ba ako? Andyan sila sa ano, base. Ito ang pasok red. MH nga. 3, 2, 1, tara kaliwa. Kaliwa, sumsubin nyo. 4. Sunod sa bilang 3. Ito, macro ko, wag yan. 1. Pwede na, itabol na tayo, boss. Ito, kuweba. Ito, sorty, oh. Okay, sakayin nyo ako. Sorty. Up. Ito lang, atras. Ito, macro ko lang. Hoy, macro ko. Wala akong kasama. Ito lang. MH.
Kanan nga tayo, boss. Kanan. Dikit sa akin, boss. Dikit sa macro. Ay, pukong ina mo. Nalikuran tayo pa eh. Likod 3, mo 2, ah. harap likod. Ito na likod, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Isa pa. 7, up. 3, 2, 1. Dito lang tayo, boy. Habol na lang iba dito, habol iba. 3, 2, 1 kanan, boss. Harap, ready 1. Up. Isa pa, 2, up. 3, up. 4, up. Isa pa, harap, ready 1. Up, gap, Diyos. Ito lang, pa-image nga. Ayun na, papalabas na, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Hindi ka pa ba shield no? Harap, ready 1. Up. Apat tuloy kami. 2, up. 3, up. 5, up. Up, ready 1. Up. 2, up. 3, up. Tangina, napatay pa ako nung ip. GG. Putang ina. Renz, nasa pa yung weapon. Puta, sumabog. Hayop. Anong weapon? May weapon ka ba dyan na QG? Yung QG mong plus 7? Nakay kulog. Puta. Pipitikin mo na. Sumabog din yung plus 7. Yung plus 7. Siguro ops. Bigyan na lang bago. Mahal pa mo ng QG. Wall po ako QG system eh. Meron ng QG rito, Elec. Pitikin mo na lang. Wala akong gagamitin. Yun ang problema. Ayun lang. Sorry niyo yung mga FS niya, boss. May nagbibenta ba dito ng QG? Kahit kung lang TG? Kahit TG plus 8, bili ka plus 8, tapos plus 7, pitikin mo. Mas okay na nga plus 8 eh. Kaso mahal ng TG ngayon.